Lagi Om. PB Diaman. Oke teman-teman, saya sekarang lagi di bawah tol Kolong Buaranida. Ini rame nih, anak-anak pada lihat bis yang membunyikan klakson telolet. Ini kalau dari arah sana itu bis-bis yang keluar dari terminal Poris. Ini ramai banget nih. Nyampe sana nih ada Agramas Parlente. Di belakangnya ada NPM. Ada NPM lagi. Wih. Tuh Agramasnya jalan lagi. PM 102. Ada Brasagan. Lagi Om. Ada Simpastisar di belakangnya. Ini ada PO Haryanto. Julukannya Tomblok. Ada Agramas Predator. Ada PB Diaman.
Haryanto Demang. Terus ada Haryanto Fata. Ini ada Sudiro Tunggajaya Panjalu. Ada Sudiro Tunggajaya Laroska. Ada Handoyo Seride. Jurusan Wonosari. Tuh di belakangnya ada Metropolis Agramas. Ada Agramas Noah. Ada Sinar Jaya. Terus di belakangnya ada Blue Line. Bisa Bilila. Ini ada Handoyo. Karena ini warna hijau nih. Ada Handoyo. Serika. Ini ada bis pariwisata Subur Jaya. Ada NPM. Duta Paris. Di belakangnya disusul lagi NPM juga nih. Ada MPM B63. Ini ada Sinar Jaya 43S. Tuh ada Sinar Jaya 37 VX. Oh.
Marjaya 83 RE. Ada Rosalia Indah, Wonosobo.